Jay. Bellissimo fuoco. Yeah. So 5 minuti ona matale tatu whamingoe lewa sumaili suma whawhengenga mono whetua e tani ngai la ua i tatu kalame a wachitau ona amata Palaya lesi. Ya, la tatu amata tatu tapu inga pupu. Tatu tapu ya tu ile tua tatu pese se la faz fumo fitu. Se la faz fumo fitu pese la tatu pese ai. Ya e fio mai lo fa ola wana o Yesu e ola ya o wana o ya te oe se
alonga ngana. Ala fa Samoa fa pea. E lele le toloa e maau le vai. Toloa is, Isis ina te iloa, what is toloa? Isis. What kind of bird? Toloa. A bird would fly everywhere and anywhere, but will always return to its home waters. One would leave home, but will always return. But also can mean that wherever a Samoan is born, Australia, New Zealand, America, wherever that may be, our hearts and our souls will forever be connected to our home, our lands, our Samoa. And look at the response of our people all over the world to the Toa Samoa Rugby League team. Majority of those supporters probably have not set foot in Samoa, but they're so dedicated and so proud to be waving around our flag and singing our Samoan national anthem. Why? Because our Samoan blood boils deep within our souls. We are a proud people. We are a loving people. But we cannot say we are Samoan if we don't know our language and our culture. That's why this program today and throughout this year, as you practice and learnt, is important. E lele le toloa e maau le vai. Toloa bird flies far, but always returns to the waters. It means that no matter where life takes you, you will always return to your roots, your heritage, and your home, Samoa. This proverb symbolizes resilience and the strong pull of cultural identity and family. So I encourage you today, pull strong and hold strong to your Samoan culture, your identity, your language, your church, and your family. Mana ia upo le pese foi lele o le olanga o Samoa, the life of the Samoan. O leo langa o Samoa, e manaia te le lava, e mawai vai o na tūlanga, I le soifua mai o tangata, pangalo na Sele mamalu, o e amau, ia loa na mamatau, tautua na maoe, fautua na I tū tāua le ananu whasamoa. Whai me whai nisi leo mātutua. O le whatu lea, o le tū le anga o le tangata Samoa. O le iloa na ava mamatau. Ava le au mātutua, le au whaitua wha, le au sina sina. Ai mātutau ia te ai. Matau I le tua ina ia. Ina ia maua le poto ma le ata mai. Ina ua matau I le tua. O le anga nu wha Samoa ngā lu whaatasi ma le tala le lei. E o whaatasi me e lua. O na la e maua ile o ngā tutonu ma le sua ma lie o le ola le wha Samoa. The Samoan way. E atangia mai I le ola whaatuatua. O le ola wha le anganga. O le nofo whaatasi o uso.
Le whengale ngale ai ma le whio o ai. Le whaati nongo o ia ngai o inga. Ma le wha matala ina o le whialo whani o le anga nufa Samoa ma le tala le lei. E wha matala I pe senga maalie. Ma siva SS wha Samoa. To tell the story of our culture and our faith. E loa matilai tangata Samoa. O tangata Kerisiano. Ono le malosi o onga tātou. Ma le whiau o keliso e loa ai o oe mau. E le ngata o le tangata Samoa al Kerisiano. E alofa e wha alo alo. O le tāua le nao le Niaso Smithfield na o fia. E a tutu mau au tolovou e whakasa Smithfield. O lau moni mau le nao le Niaso o oe o le Samoa. O tātou o tama matene Samoa. O tātou foi. O le whanau le atua. Ua lo whaina. Mo whao la ina. E ala ia Jesu Keriso. Ia tā pena fia tātou wha moe le ni fiafi. Maua se vi inga le atua. Awane ia tik tātou. Awane ia tik mātou le li e. E ia te oe vi inga nei mā sauma. Le tātou te talo. Le atuai. O mātou tau mai whiau whai ui o le ni tau sanga. A mei se lau au talvou. Te leo whiau matiu te o le ni tau sanga o la ngona lava le vai o le tino. Male mafo fau. Ai maua pēlo mātou loto te tele. Ono le tarito nunga me le whātua tua. O lo wo e whao ngai na pēle soi fōi lātou nei. A so mātou wo la whātou waa. Wo la wo fio ma lau whiau. Hafta I tele le tua. Ina ua mātou tau mai le nei aso sa lupe. Ao le nei ua mātou tau nu manuia mai vi ia lo wo fio le tua lo mātou tama. Haftai le au nanga lo whanau. O le ola tau tua. O le soifua ngā lulue. Mo o pēlo lātou ono sai. Mo o le fia whaatino le ni ngā ruenga. A mesi le ave ai lātou. Le au mātou tua. Ma whaasino alai o mātou whanau. Tupulanga lalo vao o le ni e kalesia. O le iei te tono le ni ngā ruenga. Ia o ina o lātou mawhau I le tāu o le avea whanau o lau fio. E whao wau. Ma whao la o la pēr le tala leia Jesu Keriso I te tono Smithfield ni. Mātou te talo le atua tasilo o fio ina iei ure nei wha moe I wha sili ina lo lava vi inga tama. Manuia le atua ia mātaio, mā reko, maluka. Fa tino le nei wha malovi inga lo mātou tama. E talo lo whangielo o fielo o ona whaiwhau ia o tama yese malon whalatua ia Loretta. Ia whao penga ina pēr lo o fio le ola. A wā le whiau ma le tala le leo ngā lue ai tu tonu Austro o le pūlenga man matanga aduenga New South Wales. Monuia o mātou uso au mea mamae o mātou mafuta le ni aso. Au ngā ina lo fio so I fuo ma le ola. Ia mātou te talo ia le atua. Tu nātu lo fio le nipo. Ia mata ia te oe. Whai uina le wha sili na lo lava ve ingo lo mātou tama. Taro lea. Ha mangalo mātou se ma mātou ngasala. E tota pa ia Jesu Keriso. Lo mātou li o mātou whaola. O mātou ole mvala awa tuaine. Amen. Ia, te walau atu I le whionga ti hakono o le sunga voi le sui o lau talo vou ia sana saunuanga a mata I le tātou whamu moe le neasu. Ia, tula iatu ma le nganga whaaro alu. Tau talafoi ma le whai tete. E soli tu inai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. E fai ai lo leo fatau waa ma fonga moli pa ia o le au talvo nei sunga fa fenga inga ma fatua ya valele tupulanga fo tapleao ia wa se upu fa feloai
pai o tātou mawhatanga nei aso manatu lea. O lea ua mai au na tātou tā pā tu li tā. Ua ai a foi ona moli la au i fonga a tātou te whaatang si ai lea tua. Ai mai se olo nanga le lei e tapu. E taitaina ai tātou wha moe nei aso. Ai ao le taulanga osi lea tua tātou te si ai le whaafitai a wau mau lunga le soifua. I le nei tai au ina o tātou whitapai ai. I le soifua maua ma le langi mama. E mori atu ai le nganga whaafitai, sunga le whaafeangainga ia waalele tapale au. Ia ona o le tātou tapua inga pupu nei tai au. Pamanuia pēr le atua, lau sunga ma le whaltua. Ia, o le nei tai au. Ia o te o fualofa, mwhaatalofa. Whaafeiloa i atu pa ia maua lunga o le tātou mawhtanga. I lau sunga i whaafeangainga. Au e tama iese, ia e maise le whaltua. Ia sunema lo reta iese. Ia, pa ia maua lunga o le tātou e kalesia. Mo si e tātou mawhtanga nei aso, mo se ila fia sunga le whaafeangainga ma le whaltua. Ia o ila ua lea ua. Whaapitoa iai le whamasinoina o le tātou whaamoemoe nei aso mo nofsil fia. Ia whaafira ia tufoit pa ia maua lunga o le tātou mawhtanga e tupu mai. O tamari matapa au, sawa o matamaitai. Ia tainane foi o le pa ia maua lunga o le tātou e kalesia. Ia maalol soifua maua, maalol langi mai nei aso. Ia au le tātou whaamoemoe nei aso mo silfia. Ia o le sunga le whaafengainga, ia o ia lea o le a ngawhatau le maina. Ia whangasa ulonga le tātou Paul Kalame nei aso. Ia o le mea lea, ia whaafatai atua i lau sunga le whaafengainga mo le avanoa. Ia manuia tele tātou whaamoemoe. Tai. Ia, mais pati, tolvou. Ia mata, ia le tātou whaamoemoe ne fiafi. Ia, ai, o le ata te tala le tātou aso, le tātou siva Samoa, tātou siva umai, au le lafo se mea, nei se mea lafo. Ia, nei foi le siva lea e whaate ai le fefe ma le palai. Ia, tei, ta meska ko pese, ka siva Samoa, i tutu mau, ato siva o tātou lau talvo e tasi. Umalo siva lea, ia, tātou olo, tātou vanga. Ia, ta meska tātou pese, ia, o le a mata le tātou siva lea, i lea fetala, ia, mai lo tātou siva, o la forse mea, o lava lea, tātou siva. So se
te miona e se ava no le sunga whawhenga manu whaitua sa no le tātou po kalame e nei po e au te walau atu i ni sui o tasi o vaanga ma tei o mareko maluka le an whaitato sei o ia mata o elo na lua o e wha umba le inae ia ane sui e tō tasi ebe o me whai taitai whaitato sei e ilo ai po ai lela a mata mea ia o ela na lona lua ia ma le vaanga e muli ia le ya mai ya Mateo ona lua o luka elo na tolu mareko ya o tole a matamere niko ya tata mista to pese ita pena mi mareko ya la tole a talaina lo tato po ya hamon mole ya o malo si fatu tato vai e tato uso malo atu ni fruit ai ni fruit tu o ya onu manei tatu famasino tungo fa fenga mo non fatua ya mariko la tu natu full minute ta pena ile to fa mo moe ya ai sei tata me tatu pese j ja, mo le silafia la fia. Ja, sfulu minute, tu natu o vale tari inisio o le vaenga mareko. Ja, mo le silafia la fia. O po kalamel lea ni aso. O le Aganu'U. Ja, o mea ia o le atongia o le tautalanga speech o mtaupu ia filifili mai ai ia o le a whaira le tautalanga o le launga ta mumua o le tau o le Aganu'U, the importance of our culture taupu lona lua tautua whamaoni nei mo saumanuia taeao. Serve with diligence today for a better tomorrow. Tolu, awane ngalo lo fasino manga. Don't forget your upbringing. Nonolua folfola sua. Te to lua ivaenga. Tolu folfola to nai. Te to lua mai ivaenga. Sulatonga. Te to lua sui ivaenga. Ya ono mai le fa fianga. Ya. Ese swing o le tatu pukalame no e nisi o vaenga mareko ele o taunu mai. Ya. Ya to finangalo malia mateo. Ya, ono o faifaianga ya mareko. Ya. To tala me ia le nipo o mole mareko o mateo. Ona so ai le mareko ele taunu mai te vanga malato ainga o tali i lato o te vanga le au tu i vaenga mareko ya o to finanga malia mateo ya o to tala me ni po ona so mai le mareko pe ato mai vanga le ya on fai le ya luka o fa fianga o me ya la tongia o le toninga o le mauriulu sa o le fua teimi o le pese le aso taualunga o le taupou po le manaia ia o mea o le a tino ele fa mo le nipo vai fa tino ngā luenga le sunga fa fenga inga mo le faritua
Ia o le whaamasinoina o le po kalame lau talo vau le nei po. Ia, naua, sau no atu le whaiwheau, tulou le tala le sunga le whapenga man. Pare tua o tama iese, o te whamalulu atu i tino mātua e maise le lolo tātou ngāruenga nei asu. O le moto le au talavau o le ola i a keriso. Mea leo te whamalulu atu ai, mea whai ua sui sesi por kalame o le tātou fia ne fiafi. Ia tātou te le mailoa lungo ala po iai ni meo tuku. Ia la lea aua ni a whaina se fina ngalo na a malulua tuai i le tātou au talavou atoa. Tau tangatanga i mai fua i le mātou vaianga. Ia o le au ngā sa. Koe tā telo tā fiofi e. Ai malua i a te o tau. E whalea i le atua le fiafi nei. Tātou fia o se ainga i tas. Maru lova tai lau sunga lau pausia te tanuas. Mal maualunga le nai tua le vaianga. Ia le aianga i fesili ai a o tau. A whai eu mātu o tau ele i o mai an mātou vaianga. Ia soa te maluka. Le ai ase meo e a waitu ua ai whai lava. Le ai se mea whai nei i te ua. E whiwha e ai tau e o mai umai lunga i atu. Ia alo ia o tau whaiwa nea piafi. Ia whare i le atua mai e maua se whiwhia o tātou. Tātou mautanga. Manuia voi i le alo ato la sunga o tama marwatua. I ngā ruenga. E le wha ai nganga on whai le mea. Pai sa o along te whinga na lua mai ai. Ia, maftai walele mone. Ia la mato munmuri ia aluka. Tau ni mai o tau lea so. Tau ni mai mareko lea so. Ia matai o. Ia tu lau fionga. Lau sunga lea o. Ia. Lau un fausia. Tun wasa. Ia lau tau vamnoan ne. Fina umalele
mga ku le ua sa ngaku le te sui o le ukalvou e whaafeilua i lau ufionga i le whaamsingo ai awa nga mako whaakalofa i lau ufionga i le whaamsingo i lau sunga i le whaafengainga ia malo frikua lau sunga au tama ia malo le soifua mangwia ma le langi makafi kai le kua o nge ua maua le ngei lao maka ngofie ia kako fei loa ia sei e mai moa le whamoe o le au kalavau i Smithfield e whapefo i o ngā whaakalo whaku i wō mai masangi i le kala le leia i Jesu Keriso i o kako wainga Paulo mangafa kai ua maua le ngei lao ia kako silfai o makai o lea la asaungi e whalia lako whawhiawhiaka o ia nga ua whasa ia ia le se i lea ia e kakau anga mua le kamalanga o kamo makai o makua le whapea kuai ma le ko maluka ia kalo whalaba o ruo ngai o uso laiki ai ai kala e whai lea kungu a o nga kaula le mangwao whakawhakawha le paupau ia usi lau kou sila malau kou mai moa o lea le a baku se sao makaio ia i le whamoe o le au kalvoni iasu makaio hei
O le gawa mai aku le mako pesi whatarofu. O mai a foi o ngā sula a ia o le te yasu. Au le apapa veloa le por kalame a mātaio. O la matou por kalame o le aso ai. O a matou sula tonga e toa lua. O a matou sula tonga e toa lua. O le tamaitai o peka whasi. Ia ma le tamaitai. O ti resa le uo ta lia ta palea. Usi lau mai moa ma lau sisi. Matou sula tonga, i o le pā a me loa i e por kalame a mātaio. O le aso ai ma le matou fola tōna, matou fola tōna ia o le alo sunga le whawhengaina. Mai tai a Mary Francis pale au, ia ma le tausi, ia Irene Talia te pale au. A mai a lea, o na so atu lea, ma la matou mau. Usi la mai boa ma lau sisi. I
Ia paro lava le, mai mua masisila. Nawa mai atu la macho mau ulu. O le aso so atu ai. Ia mala macho fola sua. Cho lua macho fola sua. Ia o le tau lea o la fitai. Talia ta pale au. Ia male fitalenga. Ia le uo. Talia ta pale au. As mai alea. O na so ai leo le macho sa. E usi mai lau mai moam lau sitsila. Ia macho fola sua. Fa fitai.
Malo fai fai. Ai ku ngai malai mangu fa ku ku sale ko wa ku mo fa de. Waswa ka ni fo i ba fin fili. Wa le a fo ya le ni ka ba ngula. Se di mai ala lupe sa sin sila sa fa foma. La sunga fa te ngai na o ka mai es ma lo ku. Ia maulunga wa le fiolo fioma sa oli. Iu ba ngalo. Ni mai Mali mai faga, a fio mai faga, oli man mapua kali ulu. Mali mai lo ko lo ai ko la fio ma kui sama. Se to kala ke fa lalu, mali fa fa ai au. Sungal fa te ngai ya va le ke pale a man mapua. Ai ala va le a wa le fio ale maulu, mala ainga. Mali ma ko se an ko mali ku lo sa kun fo. Fa te kala no va ulu, fa le mai ko pa. Ja, nou, voor een avond. Weer eens voor koukje. Blijf je dan naar de balla. Ole bij Lolo. Ole kai pai. Ole vader Vela. Maar was er wel waar jij nog zoek en zoek te zaten. Hij op die kai in de manier ja kan maar niet. Hallo pas esse erwa Lilian. Nou wordt Cristo nou Kolo. Toch voor nieuw uit één voor jongen. Ja, la kasi mama yolo. Lewa kana ko leasa. Open perai. O pai nam sunga awa ma. Vale ko. Kuya kuai. Ai kamaswali. Pakai paro. Ia ole motu le pa o se le fia la sunga fam singo au tama yese ma pertua ole sa e aso ai e paule o la matou ai tema to tantana I mai a han ia maluisa o ila oia na o sa o le ako ga kong ye ai lusi la mai boa ma la si
ia. Au mai se pati a reko maluka. Sa o kou karikongu na e sasa. Ai karaka ngā o sasa anu vai ngā matai o. Maua ngalo. O ngai moli a koi mare whainga o le. Kau mawhakanga sa moa e a e lungar ngiu. Koli le kakau. Walu de kalo mare ia o ngai. Wako i kongo le makusasa. Ia peunga whakingo inga le whangau. Ia wala uma foi le. Whamoi moe o matai o. A o ngai. Koe kasin mako por kalame le soai. O la matou tautalanga. O le launga le saunia. Ia o le a saunia ele. E waia le ilua. A mai alea. Ia ona so o ile ma matou taualunga. A mai ala matou launga saunia waia le ilua. Ia ona matou wo fo ile le si ui o la matou por kalame. O la matou taupou. Pe a mai ale tautalanga. Usi lau mai moa lau whafonga.
te tea le nei no fuanga. Ia tūpe, ia owa I lo tātou wā. Ia whamanuia le atu I lau susunga I le whamasino ma lau whaletua. Whapea foi le sunga le whawhengaina I la waelele te pale au ma lau whaletua. Waenga taitasi, ai taingane le mamalu ma le au whiwa, potu mai le nei aso. Ai ola mātai o le lofo ma le anga leo le atua, so I fua mai e manuia. So ai ma la matou tau alunga o la matou tau po ia o le alo le sunga pa te rega ia vale le pale au ia o le tamaita I le o very sisi ta pale au o le tau alunga ina le vaenga ma tai sa u o le nganu ia o lo fa pe ona fa fe au mai le songa e miti ia o le feonga ti akono ia le lua ia fa bene malu o tamaita ia o le fitalainga ia au loa fa manu joa I vau ia o no fa tau ina o le nganu le o le a mole bori mai la mato tau po ia ai vala au atu ia ma reko maluka e mai se foi le pare tua fa masini ele lei ia ma reko maluka o le numero foi le o big number ai alo no fa mai le tau anuka ma tai me la titi petele ia mato te talia pa tu e ai usi lau mai moa ma lau sila la mato tauru Ole
Ai da rofa. Ai da rofa. O mai masangi o mo winga le fa moi moi. Ya faftai geli. Pele pele. Ja, mas patere mo matayo. Nei vaveto le mal. Vela sula wao. Eu fio ti a kono. Ma tu ya funga. Pa ia sasi o to vai ngai matayo. Na lol fa fia. Eu sasa. Aftai. Ta penanga mat ngofie. Toi mai patere na vai ngai matayo. Sunga taitai atan wasa. Ya pa ia vai ngai matayo. Ya lewa. Leva ona sa ni mai mareko. Ya o si mai moa ma sisila. Ya mareko malato ta penanga. Ya si feia se marolonga matayo. O mai luma i tātou vaianga wa mole. O mai luma i ia wa wasa i foi nei tai. Male mai moi le nei tu la pia. Aftai matayo. Aftai ua e malo foi wa neas. No folava matapu ia. Le fita sayai taimi walu maso tua neas. Ya leo wa manu ina so. O sila mio i ai la fia e mai se sunga i whamsino man whatua. O Mariko. Ile te i Mariko ni me wapea. O na whaiwa ia. O te fia malo le wha mapopo. Ya, o mai tu o fia lava foi luka. Tu sa foi malo fia man me vaenga
Mareko. Wa ala falafa upo le aso nei. Oe o le tama o le lele. Tasi ale ngafa o tātou o whanau o le tua. That's all. Ia malo tan vasa ma sunga te māmatua i a funga. Ma malu o le tau vaenga sa whitai tunga. E ui lava ina si ngā tā. A lea ua sila mai moa lo tātou wawhia. Ia malo kaukua. Malo mawhai. Malo le whawhiawhia. Po ai ale vaenga e sili awa le nei aso. O kākou umanga. Ia so mai ka kwa awa sailuma. So mai luma. E le leia le moko le pāu o kou sila whia. Ia o kou kanga i rai ai. E ala pā kou pakima. Ia e le lei o ngā ka ua kupea o Maleko. E se foi le whai ngōlanga pol kalambe. Ngā moku a le lipinge alulo Maleko e le koe ngofo. E le ingi mea koe kau wha makalaku pe ingi mea o lea le aluaku le mea lea ma le mea lea. O le panai. O ko ka ngai mai le malamangi ka maki pe au fa sa moi. Ia le mele. Ia alo yo ko fai. Ale maua pe memo lo. Pese ai. Ora. Siba wa ko pauange o la siba. Ka au uma ka kolok. Ia usi lau whaafonga au tama, mal whatua. Ia lua whaiva o le nei asu. O mamana, tāpua i fo le sunga ia malele. Ai mai se le mamalu o le tātou e kālesia. O le a whaafia atu. La lava se mea ua mawhai e mātai o e Mareko. Ia o le mea nao le aia i nea fiaf. Ia le por kalame na e sau o le whasamoa, tautala whasamoa. Ia whamarulu atu. Nai whanau eiti, ia nai mea lava o lau tau mwhai ei. Ai pau ale o le ngangana o ke fia kau aku i le whasamoa. O le ngangana vai. O le ngangana lea tamari. O le ngangana lea vai. O le ngangana tamari. O le ngangana iei upu whaaloalo uma. Ngangana lea na whaua iei loa e tu la whale a la tu launga. A wā ale iei upu whaaloalo. E le mana ia se launga. Ngana la lea. Ne whai mai isi. Sa au noa wha tamari. E loa lava tamari. I ona fua. Ia. O si mai al whafo. O la tau mwhai atu si a mātou vāenga to i titi. Ia. Alo iai. Sauni Mareko. Ia se mea o fia longo mai o na mai lea. Awa le whaia mai lea lainga e koe kamo e mesesi. Wa sau. Wa iai. Ia.
Falongo. Maustai. Go!
O te mua na o whātua le pa ia wa whio mai. Whātalo whātui le suafa man malo Yesu Kiriso lo tatua li. Whātalo whātui le ka le sia I lau sunga le whawhia ngainga ma le whatua. Ma le mamalu I ona tupulanga whaalupe. Talo whalava. Tātou whawhetaia le alofa le atua ua tini tau nu waile nei whaamoe le manuia. Tau tua whaamaoni nei, mo so manuia a tai au. Serve with diligence today for a better tomorrow. O le ala I le pule o le tau tua. O upo le atunu e whaamatala I le pule, ua maua I se tangata po le authority. O se whaamanuianga ua whaaya ina ai se tangata ona o le tau tua matavela, po se tau tua ua whaamalia ina ai le loto o mātua, o le matai po se sao se ainga, o le pule po se taitai o se whaalaputupotonga. O se taritonunga whaaleanga nu sa mua ua tātou wala mai tātou ma ua avea leo o se taiala, au se li utau fo I tuto ainga, nuu, e ka le sia, malo, o whaalaputupotonga, ma so se society lava. Lona winga, o le ala I le pule, o le manuia lea e te mawa tai au po le tau nuunga leo, ona o lau tau tua whaamaoni. Struggle through success is really sweet. Ioe, e whawhia ina ai le loto mai swamalia I o whaalangona. O oe malo a inga, wo mai masani, ona o le whaaya ina. O se taritununga fo I lea whaakewisiano ua o ina ai I tātou e ala I a whionga pa ia lea tua. A whai tātou te whia mua I a mua I a vea I tātou ma tangata muli. Lona winga, a whai e whia a vea tātou ma pule, po se taitai pe si itia o tātou tūlanga. Ia whaamaoni e au auna ma tau tua ma whi nau, o na whaaya ina lea o I tātou. I se aso o I luma. Ua whaa au au mai fo I Yesu e ala I lona whaia o ngaruenga wha au auna. Awa o lona whina ngalo, ia whai I tātou ma au auna ma le loto mawalalo, ma le while mu. O na whaaya ina lea o I tātou I se aso. O le ale tau tua, o se tū po se anga, o se whaiva fo'i, po se whaatino ina o se au nanga e se tangata, po ni tangata I mātua, matai po se sao le ainga, tai po se pule, o se whaalapo putonga, o se tupu po se tangata o loo ave I ai le whaamua. E mawhai fo'i ana whaapea o se tau tua o loo whaia mo se whaalapo putonga, o se ainga, o se au lotu po se ekalesia, o le nuu ma le itu malo, ia po le atu nuu. O I tutitele ia e lua o loo whaia I ai le tau tua, o le tangata ma le whaalapo putonga. O le tau tua o se au nanga ua tuu atua I ai le soifua, I le tino o le mawhau ma le anganga, po le commitment and dedication of life, ma ua whina ngalo malie e oti ai lava. E le whaatua pula aina le umi o lau tau tua o na e maua lea o le whaamanuianga. O ai o loo whaatino iai le tau tua ma le au nanga. O la tau ia e anga waa, e whaia se ilo ilonga ma se whaasinonga, e fua I tu uma o se tau tua. A o le whaasino manga sili man whaamaoni, e mai lea tua lea. O le taritonunga lea o I tātou le au kirisiano, tātou te tau tua ma le whaalongolongo ti ngā, a wā o loo si sila whafonga o le atua, o ia na te whaamanuia ma whaamasino mai. O le ale I tu a inga tau tua e te maua ai le manuia tae au. Mua, tau tua toto. O le tau tua ua sa saa atua I ai le ola, e mafo e foe, e maosia, e lave lavea, e malingi le toto, e tangi I lima, mea o malava. Lua, tau tua matavela. O le tau tua ua afu ma ua whaamalia ina ai le loto. O le tau tua e mu mata I aso uma le tainafi, a wā ngā se senga o tau mafa mo le matai. Tolu, tau tua tua avae. O le tau tua e le aise leo e langona, e whai mea uma ma le fia ma le manuia. E le tua upua, e puno wai ma le whaamaoni, e whaia le whaiva o le tau tua. O le tau tua e whaatai vae ma sau whai le leg, a wā le tau tua ina o le matai. Wha, tau tua upu,
O se tautua e whaamoe i ai le matai I upu. O le anga waa e tautala ai. 5. Tautala e le whaalongo, tautua e le whaalongo longo ngā ti ngā. O le tautua e ono sai I taimi uma po o ati ngā mawhi tae whitai ai e loto tele ma le whaatua tua. Ono, tautua e le whaatua o ia. E le wa aila o mata po o ai e whaianga luenga. E ono sai e whaapale pale. 7. Ola o foina atoa. Ola o foina atoa. E tali fōlinga I le tautua toto. O le tautua ua saa atoa atu le ola a wase au nanga ua tōwhia I ai pe ua wala awina I ai. Ma le walu. Ola whaatua tua. Ola whaatua tua. O se au penga o le tangata kirisiano e whaia le whaiva o le tautua ma le wala awina mo se ngaluenga po se tōwhinga. E whaamoe I ai lona anganga ina ia I ai le whaamalu si awa le angangpa ia o le atua I le whaiva o le tautua. O I tu a inga a tautua ese ia ua whaamatala ina ai le tautua whaamaoni. E whele le aunga lava E whele a aunga lava I se tautua ua atoa ma ua whaamalia ina. O le tautua whaamaoni e le whaingofia o nala. O ala matui ma le ngaoa. E ui I tofotofonga ma whaao sosonga. O lona taunu unga e sua malie matangofie. O amanu ia tae au ona o le tautua whaamaoni. Serve with diligence today for a better tomorrow. Whai mai le tala se tasia li I misiona ina ua lata atu I se motu. O lo stu mai ai tangata ma lato au penga. O le mea sili o lo iai tangata e whaia le tala inga o le tala lei. Ua whewhewe le au malanga a wā ua lato wa ai o le oti lava le taunu unga. O langona ia o le tangata ua tuu atua iai le soifua ma le wala awina. O se tautua e o foina o le ola atua atua. Pei ona iai le nei misiona na whasioti uma I lātou. Talo o whae. O le ala whi tā ma le whainga tā ua taua sa ina e nai au auna le atua. A wale wha o ina o le whina ngalo pa ia o le atua I tulimanu e fia o le lalangi. A ua whae ina ona o le wheau ma le ngaluenga le atua. A tonu e le o manuia la atou ua mau le msoifua I le nei lalangi. A ua manuia ai whanau ma a inga ono le ngaluenga tālai. A oa onga mo tātou. Le au nā le ie ma le whaamaoni. Ulufa le mai I le fia o lo walii. Pe a whai tātou te tautua ma le whaamaoni I le nei lalolangi. O tātou o tangata whaatua. O le tautua whaamaoni e maua le manuia ma le whaeaina. O le ala I le pule o le tautua. The authority bestowed to anyone when serving diligently is a gift of life and a blessing from God. Soifua mai manuia. O tamaita I maino tufunga lau sunga o whenenga. Maino tufunga.
Ai mamara lo leo. O te tau tali le tau pātu. Tau pātu mali. Au se pai tō nai nā au I ai. I sunga o pāi te. O le pa ia I le su o le mari e toa. Pā homo I ai sa moa. Pio mai suali. Pio mai tō au sa lua. Ai pola pui le la. Tō lua I a mamu. Lua siupu lua. O le au pola I nāt. Ui ai le pilinga. Ui ai tai le pai pai. Ui ai o naku pālam. Ui ai fuauli. Ui ai o ote marisau. Ui tō nei o kononoki esi. Malua lo leo. Le poi ui ai. Pua o le pā ele au. O le vai pebela. Ua tau wina. Wao lo o tō fonga tama. Au tai le pai tō nai. Ma lo le tau. Au tai le paruaru.
masang ya. Kawala nganga ya tatu. Tatu ngandu. Yo se kau nga me ku bae ma. Ya wo tai no le matu taurunga. E mana mia lama o tu au so swai. Tu tata e mai ngau ani. Ya onai fana. La lama se me mia mai o tu au. Ya ore nai le fai au la. O si sila le tuelo tau fai. Ya Julieta ya afirmai na sasa fai uai no tanto was ya manuia no kala lo mai morto fa fianga aftai fo ya matai ya wa ia ka ngope ya o su mais ko pese luka e fa kaliel mele si va per tawa ke fi ya sawia ole yonga ya tai ku malo per tua nalo fa mai na mai Yeah.
me tele sunga i le whamsino ia au tama malwhatua. E wa pe foi lau sunga tapale au malwhatua. Ia o sa maka karanga la fo sa kousi sila. O wa e se paki ua se sepa ua la vale foi se whamtalanga. Ia whane i le tua. Ia o le mātou tala lea ia manuia tele. Anu mango nea fiafi. Mareko, mai se whamanuia kele anga se lua. Wai un whamanuia nea se hip, hip. Ia, runga loa mau mai. Hello. Hello, Mariko. Haftai whawhiwhia. Hello, sa. Yeah, Marlo Festive. As in a vai, as it happened, Luka. Taulunga il tato po. Langa. Hello, Jaira. Vai. Ja, o tātou o mai le vaenga muli o lau talvou. Le vaenga Luka. O taitai ei le sunga il pāli e le lātou vaenga. Malo nusai, malo le pale le tātou au fia. Uso malo, mwhai o na mafuta mai le neas. Malo le nusai. Ia, le leo na tāpina pena le tātou tamawhitanga. Ia, e umo lor wha moe Luka. Ia, ai lor tātou wha manastino. Ia, tu e le avanoa i le sunga whawhenga inga o tama malun whatua. Ia, wha mai anisi o tūlanga wha masino. Ia, malo Mariko, whaisina vai. Malo leo mātua, leo nsai. Alo foi le lau papale. Ia, au titia uma leo tātou whamui moe. Wire, please. Yeah, I'd like to thank My New Productions for our live stream today. Yeah, Ms. Patpati mo My New Productions. We're recording our Aganu'U Day. Thank you. Yeah. Yeah. Ai umai wangari tua o mai umai I tātou mata uma le wha moe tā penanga Luka. O mai uma luma I. Ia. Ia, tula wanoa, lau sungan pali I. Ia, lau tau temi, lau tau wanoa. Ai le faia se whamatalanga I ai. Ato no leo o marisi ui o le whamoemoe. Ai mātou te toi o wholofa whatalo whatu. Lau sunga, lau whionga whamasino malwharatua. Sunga le whawhengangia taulangi a o tama malwharatua I Loretta, Yese. Whapefoi le tapo inga mau. Anai o mātou whaleanganga. Le sunga ia valele. Malwharatua ia tūpulanga whauta pale au. Whatarofa te fōi nei o uso a Aotarawau. Mātai o Marareko. Tono Smithfield nei. Ia tainane Samoan poto.
ma lor so fo mo via mo le langi ma o le a sauni atu le vanga luka ma o pokalame a luka o umon fatatia peia ona i tonu o le tusi na tufa mai le pepa na tufa mai ia o ina le folo e a luka malana pokalame ma o le a mata mai a matanga se ia o le na fai unga ma tawa lunga ina mato fa mo le na yaso o le a matai o luka usi ma lau mai mo ma lau sila o le a tau mo fai aku luka sawia
Ile suafa manmalo Yesu Kiriso e aule e kalesia e mwai ona u fatalo fatu ma fafele wa iatu il pa ia mal malu le so ia te aule avatele tau tala foi mal mingao tu sai mal neia sum le tatu fa mo fa pesa mo o poto patalo fatu pa ia mal malu tatu e kalesia tatu matu fale nganga la sunga ya valele tapalea mal faltu ya tupulanga fo pa pe fole su mai la sunga le fa fe nganga wa tama yesi mal faltu ya loretta ya la fionga fo ile fa sino nei fa moi pa ftai mu fai ona tatu fa tasi wal fa mo nei o tolo vo e fatalo fatu pa ia lasi o tatu e kalesia io na tulanga fa lu peina mai mangu tele sio o lava I mangu iti o alo mafanau ni si fo io ainga o mo paanga o lo fa malo si mai e tapu wa in nei fa moi malo le fola manguia malo le soifo mabo malangi mama malo fo le on sai va nga tonu malo le ta pena ai mai se to mo fai fa mo o tau no o la au le soifo le mi ia le tua nei aso fo ia tawino na motul pa o to si le fia lo nei tangata lo ingoa o le awa tua pauli matamua fasi o te sau mai I le nu mamao a e pasi maunga e fia kwa o iei I lalo mangu alai pata o te sau mai foi I le mea lo tata a ile ta mauli tolo I sal longa sawai ia manatu o vela fala o vela fol maota nei a fai e umi sau kai ia sala peina umi o a se ava no foi ele au maua ai ola tamu fai atu se sao le ngana lava fa Samoa fa tasi ai mal ngana fa Peritania wa te talitonu ele o maua matapu ele nisi o le tato whanau le tato whanau e patino ale aso nei I winga o mata upu ai ta ua tele mulato sa o filifilia le manatu mo le tautalanga mo le nei aso le manatu e fa pea o le taua o le anganu o le taua o le anganu the importance of our culture o se manatu o lo ta oto mai ai le lui tau malosi mo tātou uma o mātua ma whanau a wā o le upu moni ma lo wa tali tonunga e tofu ma lava tato ma le tali I le nei tau mua ale aise ngana o le aise anganu ale aise anganu o le aise nu o le ai fo I masatu nu aise o wa fo o le ngana na foa I mai le tua tātou te so tai ai. Ma fua I ona mala malama lei lesi. O mātua I whanau. O whanau fo I mātua. O tau le lea ma le tupulanga I matai. O le matai fo I le au ainga. Today's topic is challenging for us all.
We believe we each hold the answer. Because without our language, we lose our culture. With our culture, we lose our community. And ultimately, our beloved nation of Samoa. Our language is a gift by our Father God for us to communicate and understand each other. From our elders and our children, and children to our elders, our youth and young men to matai, and leaders and our matai to the rest of our family. Sa moe whaali I ai le muanga ngana. E mamae le tawai I ona fulu. Ai sapi de sa moe I lana nganu. Tiala le winga. La wanganu le na e mafu ai lea. E ilo ai oe o le sa moe moni. O lau tu ma lau anga I whanua. O lau savali ma lau tautala. O lau whaaloalo I so si tangata ma lau fonga fia. To tali malo I so si tangata. Ai tau ama mea uma I awa whalo penga o le tala lei. We as Samoans love to display our language, like that of the tawai bird, known for its beauty, its colors and its feathers. We love to embrace our culture. Rev said earlier about the thousands and thousands of our supporters for the Toa Samoa. We hold a lot of pride to support our country. Yet a lot of us are disconnected with the language, with the culture, and what it means. O whale aonga mo mua lava o le Samoa o to tonu o le ainga. O tātou tūmaanga e a mata mai le ainga I le whale mo le tātou whānau. A wā malu I whale e malu I whafo o tūmaanga o winga o le anga nu wha Samoa a le tangata. Upu māsani o le atunuu. O whanau o manu e whawhanga I whungala au. A o whanau o tangata e whawhanga I upu matala. O le anga nuu e a fua ai o na maue oe winga o le whaaloalo. Winga o le alofa mo winga whatau sala. E iloa e le vāwhi aloai. Pe o le vā o le tama malona tua whine. A wā le tua whine o le ioi mata le nā o lona tua ngangi. O le anga nuu wha Samoa foi e o wha tasi ma le tala lei. O lau awa I mātua ma lau matau I le atua a wa foi lana I sopo le ngana a ia mawaa I au tūmanga. O filfilia le manatu lona tonu. O le vaenga o le tautalanga e whapea. Au wane ngalo lo whasino manga. Don't forget your upbringing, or don't forget your identity. Au wane ngalo lo whasino manga. Manatu o le naua tala atu langona o nisi vaenga, I nisi foi matau o le tautalanga o nei aso. Ai foi le langona talosia o fai mafsosoani mo o tau whanau talavou. Ma o tātou uma vaenga e tōru o le tātou au talavou. Ai o le whai unga le nei o le wha moe moe e iailo manatu o le toe tele I aise tala. A wā mālama le leima le amatanga o tā oso ina ailo tātou whai malanga
a o whakili foi mo le ae fe au mga luenga ni tapsanga. O lo ulea taritorunga, a meisi atunuu ia, atunuu o tātou no nofo mai, maola ai, a meisi foi mātou ia lalo vaoa, ma le tō tele foi o whanau, sa whanau i atunuu mamao. E tasi lava le awala e malosi ai le ngana, anga nuu, ma le fsota inga, a mātua ma whanau, a inga ma tangata uma, o le lotu. Ioe. O le lotu ma le maftanga mawhana i tu tonu o le a inga. Lona winga, e tā ualo waru i lotu, e mausali ai lau wha moe moe, e tusa mane, ma le manu lau tio o a tātou taulanga nei aso. E matua tā ua foi le maftanga i to tonu le ainga. It said in Psalms 128 that a strong family will help a strong church. Salamo selabulus fulu malvalu, fai upu mumua se o labai, se o le fai upu no tolu fa pea. Amu ia i la tō uma e matatau ia Yehova. O e sa vali i ona ala. Awa e te ai i mea e ngā lue ai o lima. E ia te oe le manuia. E ia te oe fo i le lei. E a velo wa avaa pe o le vine fua tele mai to tonu o lau fale. O lau whanau. E pei o le tamai olive, e vanga ai lau ai. Pei no ufai atu te musola. E a mata lava i tutonu le fale, o na wha solo atu lea, i le lotu, tatu ngā luenga. Upu maasani o le atunu. O le tangata malona ainga. O le tangata fo i malona wha sino manga. A person and his family, a person and his identity or his upbringing. We as Samoans believe that everyone belongs to a family, and every family belongs to someone. O lau whamanatu, matu wai, awane i whaavai ao lea o ai. Va ailau whanau, whaatonu matapue. Leanga i le upu o le atunu e whaapea. Wa ailau whanau nei tā i aile efu o le whau. Ia e whaapea foi. Oe nei tō ifo lo pulou. O tuwaio na tōti mua. Winga whaingofie. E a mui o le taupulea loa le whanau. I no sia loa maamusia. Ma o atu i tūlanga e te lei manao i hai. O na tusi ai lau lima. Ai o tātou lava e whatamana. A whai e maa whana so tanga. Ia o le mea mautinoa e le ngalo. E le mou atu. E mana tua pea lo tātou whasiro manga. O mātua, o lo wainga, o lo nuuma lo wai e kālesia, ai meise lea tua malo na whina ngalo. Ia talusi ia, ua mau e o tau, sa tua lalo. E ala i nei tau talanga po le nei wha moe moe. Ai pule lava si kāfunge i la o lona saa. Ai sanga e ia ai o le kai. I se manguia o tupulanga whaiae. Nei maata iau. So e fuama ia manuia. In Jesus' holy name. Amen. Ia o le a whai ula o taibi. E onu whai atu a whai e umi. Sala pēr ina umi.
O ai le to e au mau ni va noa. Fai un matou taimi I se pese o mon saunia. Alo le se noa. Samoa watunu pele ele ngaloi chai mi faingata tu mau pe alaungana fausia pe alova fa malosi Mana tua bea sona mua Sa alo alo I tangata matutua Whawai oele atua Awala vai te foi tua Talo whae Samoa Langa foi mai Tui unga Ilo malosi Awa e te fefe I leoti Ole atua e pui pui oe Yesu leo leo mamoi famalosi tu iluna ilo malosi ete fefe ileoti ole atua e pui oe Yesu leo leo mamoe famalosi Ole atua e pui oe Yesu leo leo mamoe famalosi That's tight.
salvalas. A fio le ngiu ma malu. E makua kaliulu I kualo ku. E ngai I kusa mau. Pa upu ya kioe pa le kua. Langa o bibia kaukala o ne. Keu ma toka mali lele o pea ma o ngei. O paliu ma papaoi ao pa ia le kalesia. Pa ia le, au kalamau. Ma mambo mai na ku. Ai mai se vai ma malo sia lupa. Vai ane, ka mama ki ngā makua. Te no loa le kalesia i o ngā kulanga wharupeinga. O maunga kele ka waku I maunga iki. O along whangau. Leo le lumangai leo le kalesia. Leo le au, ka mawhai ka whingat. O iai kau whakamari, I o ngā mai ngā uma. O uma o keo keo I o ngā keo ngā maku o fie. Oh my goodness, it looks so pretty and beautiful. O iai le, sua kalisua o sa pisupo. Ai whakai maangiki o kamari. O iai ia, o whao iai o kou, pasese. O ke lei lope fiese a wha. O ke vae kule puka kele me ke pus. Ai o afe ma milioma le se mea lo iai. Hipse na hipsa mani. Ma pere sa mkalawa. Le fula ma le mala. Le pala ma alo o ma kola le asu. Oka o ka ewa. Raula wani. Ai o sa sala le mangongi peo le mangongi le susungu o pepe ma pa mua le mangwhaka. Au ko ngaka ko mai whala hau ngi ngalo. Ka kai keu, kai whala. Well,
Buia,
tau mai le e unga le wha moe ia e le manatu la whaile tātou tau mawhitanga ia ona tu lele avanoa le sunga whamasino ia tunga whawhengainga ma wharitua o tama Yese ma Loretta o le whamau popoina o le whamau moe nipo ia ai wala watu mo whaaloalo pa ia le tātou o talavou le au malolosi ia pena lolo tātou tau mawhitanga ia wale sumbai tala au mai o tātou usoa malo mawhai o na mafuta nipo ia o mātungu fia I fo o tātou mawhitanga e meise ia pena meile sua tau mawhitanga fo I sunga whawhengainga mwhaitua ia ona ta whanga solo lea po kalame whai o le nipo ia e tu lau malosi whamanmole ta penane le tātou tau mawhitanga ia ai si tata mai nei pesena ai si ta pena le tātou tau mawhitanga malolo sai malo le lava papale mai pa ia le tātou au fia su mai matala mai au moli mawina wha mai moe rau talavou Smithfield mo le lātou po kalame ale Aganu'u ia ai ta pena le tātou tau mawhitanga mai le tau mawhitanga ale le sua le sunga whawhengainga mo le whaitua ia tu ai pēle avanoa mo le whamau popoina le whamau moe ia o ona amai pe tātonu le valu ia whailo me le tātou launga atongi ia don't go too far ia o le te toe nisi po kalame o le tātou fiafi ia e tā pena mai loa tau mawhitanga sunga whawhengainga mwhaitua ole ia tātou tolvou ia ai amon mole a maini teine I tā pena lau o whailonga I lunga le stage ia girls just a few girls o mei tā pena I lunga le stage tātou whailonga ia awal tātou launga atongi awane isi vaanga I tā pena tā mawhitanga amon mole ia malo lava le onsai ia o o vevela le aso ia ai mole atu whawhte tele mo whamalo ia lawa papale mai le po kalamura nea fiafi ia Jay tata main tato musika na a te tali hei tato ta mawhitanga
mon mole. Yeah. Maria Pere, tapinanga ole, tapinaina ole tātou tau. Pere ngā sua ole ne fiafi. Ele teitai lau se pō, tātou mafuta. Yeah, I see tu se apanoa le sunga whawhenga inga monu whaitua e whamau popo le la ngā guenga. Yeah, ole ale whaamlawe sunga whawhenga inga mo whatua I langa luenga. A tino pere langa luenga ma tali sua. Yeah, ai whawo pere tātou po kalame ole a whaitalo me ai. A whataile tua. A wina wha mo e lau tolu vore ni aso. Mo lunga pere o vi inga le tua mea o tā pena. Masau ni ele lei. Vainga te tasi lo telvo talo le tua wa me o le lei di lo fio a foi me o le fa le lei lo sila mai a o ina mai pe ma to lo fio e ma to le atu lo fio ono tamo ftanga o ta pena masavia a man vie lo fio e na ta pena ma se seina ma to sa ni italia mo fa ftai lo foi e ala Yesu che visolo ma to li mo ma to faola amen. Yeah, what tala leva no tātou lau. Yeah, ngai mai pēr wala watu I o tātou uso malo. Yeah, so mai tala mai ao. Yeah, I whiri lau te meta mawha
ne fiafi e vai fa mon mole au talvo le au matua ya serve ai la tu tamu ftanga mon mole vai ane le au matua ya serve ai la tu tamu ftanga ya tal no tu fa lo so malo ya sumai mtalama ya au wa no le tatu buffet mole au talo e ane o tatu matua yeah.
Vai uma maritato o tolvo. Vele tamufutanga. Vai nei tamiti maritato whanau. Mai uma maritato o tolvo. Hei tato tamufutanga. Vai leo taulele o mai whaife au. Jay, Tai, Maya, Rhea, mai o tau whaitatu whau. Tato tolvo. Everyone come and have something to eat. Pēr tamawhitanga I taitai tātou pō. Whaapai se I sau noala e Samoa amatau susu lea Yulia lui lea toa Ile malo mamalua ile tuinga salani le ua o vale I ila awalungai o le taso asili le mata ina Fai mamalule fai va Silile sila sila Taura wanga ba Isio sasa Ele mava ele mamaluna eola Nika tile tash Neila samoa mamalua ila valo sau noa Olo anele fua malepa o fai mali e ole pati malepo sei fa solo fei o sao mia malene aso so ala o tele la vale fata fiti kaua lunga le sona ta fiti e o te o fia fianga fa asamo moni lava uasi Fai mamalule fai va Silila sila Taula wanga va Isio sasa Vaele mamaluna eola Esilia tulava iona poneila Samoa mamalua ila valo sau noa Fai mamalule fai va Silila Saula wanga va Isio sasa Ele mamaluna eola Esilia tulava iona poneila Samoa mamalua ila valo
Ai fo io le muanei e le taumate peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga taua sai le tai papa o le tua masanga o lei a lava o le ngata i fale Etaele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe olei a lava ole ngata ifale Etaele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe Say, my more,
Pangai mipise mise o ngai le isiba. Awe ma o la rile fa nga mipise. Tali le sua ane te pena tato lau o tato la pisi
master. Stand up higher than high. And this is the sound why. See, look. My lady wanna oil. What's a silver oil of more? I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Silly lover, oi, benino, levasa. Tala Cha Chino Maya Wana Lava Yaso Moleo Raubele Esa Faila Miti Taiba Evane Leafiafi Lomanongi Wasatala Matala e mate io uma faufanga Lola le proprio le chiona o fai una tau con a matala Veio le aulo na mala Baby, tell me what you want, girl, and I'll be there to provide. We're wine and dine, constantly want you to be mine. So back up, everything will be just fine. I know I'm looking for love in all the right places. My lady, wanna oil. What's a silver oil of more? I want to know if you love me so. I'm a fofo ya olawani ne uma si ele sumali ole ne la longi ele malo ile nganga ya suma ne olanga
Brand new Richard Parker. Live and Ya, aman mole. Tātou le tu e mpuka
Ta pena whale ane si tamo whatanga le. Sunga whawhinga inga manu whaitua ele tele sila tam sami. Ia ai ta pena whale. Ia stemina nei. Ia ona leo le talingo sua sunga whawhinga inga manu whaitua. Ia atu tatou tolvo tatou vaenga ma teo mareko maluka. Ia tau na ngai mai le tonu I tatou no whanga. Ia tatou vaenga. Mo tatou lau ngā tongi. Ia e nei ua na whaasolo aere. Whaasolonga sa tau na whaasolo ia tatou pokalame ma teio mareko maluka. Ia ma tango fie ta penanga o le nei aso. Ia o sauni loa ia ngai mai loa tatou no whanga o tatou lau ngā tongi. Ia mawhai wai mo tatou po. Another year got time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning comes. Party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, let's get together and celebrate another Christmas cheer. Christmas, Christmas, Christmas in the island. I say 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 Christmas, Christmas, Christmas in the Ia ai umana tatou tolvo o le whaere tatou lau ngā tongi. Ia na o vele whala ua umi tatou pokalame. Ia amule atu wha malo man whaaftai na lono mtai i tatou tolvo e mese uso malo whae ona tatou mafuta ni po. Ia mole le a mata mai tatou lau ngā tongi le nei po i tatou tālonga. Ia mole sila fia la fia mese sunga whawhenga inga mo whaitua sa whaia le pokalame ta alo o le winter sports a le utalovou a mataina ni tausanga a fia ia ta alonga ia o le table tennis o le pele sweepy o le mu o le dominoes ia ta alonga ia na whaia le winter sports a le utalovou ia ona o mai le samba whaatino ai tatou tālonga o le volleyball o le kiwikiti ia tālonga ia le sama ia
O le a mata mai la tātou launga tongi tātou tālonga. Ai on mole si ai su mai lau sungele. A whengainga o tama o mole se e tau au ina ia tātou whailonga o tātou sports tālonga o le nitau sanga. Ia, o le a mata mai tātou tālonga o winter sports i le women's singles table tennis. Ia, o le vaenga wa Manu Malo, women's singles table tennis. Ia, mata mai lalo, ma reko e lima, ma taio e ono o luka e fitu, man malo luka e le women's singles table tennis. Ia, sau se sui o luka, o me mole. Ia, lo sau kapteni. Ia, mai se pati. Ono mai lole women's doubles. Table tennis, women's doubles. E alfa solonga le luka e tasi. Ma reko e valu. Ma taio e iwa. Ia, manu malo, ma taio women's doubles. Ia, malo, ma taio. Tato o mai table tennis men's singles. Ia, luka e lima. Ma reko e lua, ma taio e sutas. Man malo, ma taio table tennis men's singles. Yeah, men's doubles, table tennis. Yeah, ma reko e tolu. Luka e ono, ma taio e iwa. Yeah. Pati mai tātou. Ea an tātou o mai lole table tennis mixed doubles. O vaenga o man malo mareko e valo. Man malo mareko mixed doubles. Ea. Ato mai lore tālonga whai taulia ia o pele swipi. Pele swipi whai au. O le au o manu malo, mātai o se fulu. Ai tūlua mareko e walu maluka e lima. O le mu. Le mu. O le au o manu malo, mareko se fulu lua. Ma taio e fitu. Ma luka e tolu. Ma taio e fitu. Ja, ma spatpati. Ja, ta longa mun muli lea le winter sports dominoes. Ja, le au o manu malo. Ma reko sfutasi. Ma taio e se fulu, ma luka e ono. Yeah. Yeah. Ko points. Yeah. To my little summer sports, to amatamai le volleyball, o le au o manu malo, ma reko e lima. O ma taio e tolu, ma luka e tasi. Yeah, o le whailonga i kiukiti, ele eise au, nanga ele maupopo anta to kiukiti. Ia, a whaia tātou whai longa le aisilia, olo silia, le sapu silia. Ia, o le aisilia,
O ni tau sanga amata mai tūlanga tolu. Tūlanga tolu e silia, ia te mai tai whaafitai mai luka. Tūtolu, third. No. Just the middle. Sorry, it's the middle. Yeah, tulua o taki mai mareko. Taki mai mareko tulua. Yeah, a ole o moa le isilia le ni tausanga o le uo mai mataio. Okay. Trophy in the middle. Yeah. Trophy. Yeah, isilia tolu sfulua ai o taki lua sufitu faftai sfulima. Yeah. Mas pati ya to o mai le olo silia o le o mo tūlanga tolu o taki mai mataio mareko sorry taki mai mareko o le o mo tūlanga lua o fono mai mataio matua fono ya taki. Ya male o maule o silia ni tosanga merisiana sisi. Merisiana sisi fa olo fono tolu olo ya mataki elua. Ya. Ya tatu o mai sapu silia le o maua tulanga tolu Janice mai mareko. Oe mo tūlanga lua o Jay mai luka. Ia, ma leo o mauale. Olo o sapu silia ni tausanga Jeremiah mai mareka. Yeah. Is wat pati mo nato. Yeah. Na feitato Bible quiz. Man tu foi essa feitato Bible quiz. Yeah, ole au o mo le prize. Yeah, el Bible quiz nito sanga o Luca. Yeah, o Bible quiz. Yeah. Yeah, on tato o mai no le overall, le au te lenga o ta'alonga. Au te lenga o ta'alonga ni tau sanga. Yeah, or points, these are the points. Yeah. O le o mo tulanga tolu, o luka e walu su tolu. O mātaio e se lau lima suma wha mareko se lau sfuruiva. Yeah. Au telenga, yeah. Third place, Luka. Tato tālonga ni aso, o ni tau sanga. Wasu tolu. Yeah, ma leo maua tūlanga lua, mareko se lau sfuruiva. Yeah, now telenga this overall points tato talonga. Yeah. Mo malo tato talonga na nito sanga lu lima Mateo selau lima sifaka.
Ia, malo whaftai, o lea tātou, ia. Nai spatspati mo ngātai o ngātou, o mre. Nao te lenga o tālonga le nito sanga, ia, o le. Awa no lea, sunga whawhengainga mo whaitua, o tama malarera. Ia, mo le aunga o te le neaso, tātou Aganu'u, o nipo, ia, mo tātou whailonga. Ia, no lea tu ngātu le sunga o tama, o whaitua. Ia panato le a tawhai maia le tamalo na liu fatu i le ala taua. I le paia mawalunga o le tātou maftanga. I le neia fiafi su i lau sunga i whawhiangainga mal fatua. Ia paia i au so swani ma o lātou fatua. O poutu toa o le kalesia. Ia fionga i tia kono. Ia mautau faltua. Ia tainane le paia lasi o le Efks Smithfield. Ia iona tūlanga whalupeina. E ngata foi lea o te ia whaatalo whaatu foi le paia o a inga woma e masani. Ia ua mawhai ona tātou whaatasi le neia fiafi. Ia e vea ia lau leo e whai masui o le ia si o tō lua. Ia maua nei, ia e mamoli atu le whaftaitele i lausunga i le whawhiangainga mat whaltua. Ia whapea le pa ia le e kālesia nei. Ia i le amana ia foi, ia o le whatauwa. Ia mā te o mai ai ia tau mawhai. E whamasino ia. Ia le whamoimoe o le nei aso. Ia o te momoli atu ai le whaaftaitele i lausunga i le whawhiangainga ma le paia o le kālesia. O te nao sina tala ina ia mawhai o na ia tau i loa fo i lo nei tangata. Ia fitu tausanga sa o whamasino ai le Polyfest i New Zealand. Ia luas fulu tausanga sa o siva i le matawai. Ia. A mata mai ia lo leitichi. Ia peo tama lea les no fo mai. Ia se yo o mai. Ia ina ia le tausanga no walua i malua. O ina lea na umai lau Korea o le tamasiva. Ia. So o le lalolangi na o ia o i China. Ia o Korea. Ia o nisi o stete o le nei atunu. Ia pe ona iai ia Melbourne ia o so o male ia le nei atunu o siva ai. Ia ia pawana na o le siva ia mo le nei fiafi le ai ia o te momoli atu le whaftaitele, whaftai lausunga i le whawhiangainga. Ia le amana ia fo o maua nei. Ia wā fo i se. Ia whamasino ina o le tau whamoe moe. O le ia peona iai le autu o le nei aso. Ia o le whaataua o lau Aganu'u. Ia o le ia o te iloa o lo silafia le tō tele on tau e kālesia sa mātou ngā lulue i Fairfield. Ia no walu i malua. O tele iloa wha Samoa. I didn't know how to speak Samoan. Ia o te iloa e mori maufoi ia si o tō lua. Taimi sa mātou iei malua. Ia e tele ana na wha sala i le mea leo o le ngangana. Ia, but o le taumawhai ia, taumawhai ina ia wha masani.
masani le ngana o le faitauina o le tuspa ia masalo le wa maea ona ia tala no atu ia le sunga i le whaafenga ngai tūlanga ina ia mawhai ona wha le leia le ngangana wha Samoa ia e sa o lele lava ia upo le tusi ia po fe lava e aluaile tangata Samoa ia e susu e ale wha malama ma ia wha sangai ia mato manatu ia manatu i Samoa ia o te iloa foi o nei matua ua lango mau i tia sa ia sa lato o ina tatou ina ia whaavae i le atua ia le Aganu'u ma le anga i whanua ia ae mo le nei fiafi ia nao sina tala na wale ia tatou maftanga i le nei fiafi ai manatu ia o le a ia o le a tō laulauina ia maka ia po points ia awa ia le tatou whamoemoe le nei fiafi ia o le launga wala watu mo whaaloalo lau sunga whaitua se e tau au ina ia whailonga o tātou Aganu'u nipo o mole. I just want to congratulate and encourage all the young ones who participated tonight with the Aganu'u. Yeah, I just want to say on behalf of myself and my wife, we really encourage you guys to keep striving. Yeah, awale Aganu'u ia male taumawhai awale ia le ngangana Samoa. Ia o le launga, ia po le tautalanga, ia po le speech, ia o le ana tu mai nei mata upu. Ia o le maka ia sa o mea sa tongin, ia o le lei o le leo, manino le taunga o upu, le lei manatu, ia ma le interaction. Ia o le vaenga ua o le tangata ua maua le tūlanga tolu i le launga. Ia o le sui mai mātaiu. Ia le sunga ia waia. Ia e tolu sfuruwha na maka. Ia 34/40. Ia o le tūlanga lona lua. Ia o le sui mai mareko e tolu sulima ya na tongi mai ua ya mai se patipati na ya ai moe ua maua le tūlanga mua i le launga. Ia o se tua lalo po se lui tau fo ilea mo lau sunga matamua. Ia o te iloa o se taimi le leilea e whailoa atu i lau sunga. O tau ona e su e malua. Ia sumai. Ia malo vart. Ia mole sila fia le paia le tatou maftanga. Ia matamua got full marks, 40 out of 40. Ia le leo manino le taunga o upu, whaonga ina o ngangana e lua, bilingual.
ia le lei manatu, very clear and slow. Ia au le interaction fui. Ia esele manei o mawhauwhaunga. Ia using the toa Samoa game as a way to interact, ia, and especially the song at the end. Ia toi maisi na atipati na mole. Ia o le fola sua. Ia o le ua maua le tūlanga tolu. Ia mo le fola sua. Ia o le sunga ia lafitai te pale au. E tolu sifuru fitu ana maka. Ia o le tūlanga lua. Ia o le sunga ia le wō. E tolu sifuru walu ana maka. O e ua maua le tūlanga mua, ia le fola sua, ia o le sunga ia tolo waa. Te iloa ua masani le sunga ia tolo waa, ia i le ia fola ina o saumolia o lon tama. Ia o le fola tonai. Ia o e ua maua le ia tūlanga tolu. Ia o le sunga ia J. E tolu skultasi ia na maka. Ia o le fola ina o le tonai. Ia o le tūlanga lua. Ia ua maua e le ia tamaitai a Merisiana Sisi. Tolu sulfao na maka. Ao e ua maua le tūlanga mua. Ia o le falitua ia Irene. Ia e tolu sfurono na maka. Ia na sina ia o tua lalo i le fola ina o tōna ai. Ia o le whainga o te masani o nau wa ai. Ia e fola mua mea te tele. Ia e amata mai mea te tele. Ia pe o le manu fata. Ia wha solo mai ia e muli ia fuauli ma palusami. Ia pe o le wha solonga na o le. Ia o le sifo ia tua lalo, ia o le whaongaina o le ngana whaaloalo, ia e leo le iputi, ia o le malua fiafi, ia pe o nei, ia points na ia wale fola ina o tonai, ia o le sulatonga, ia o e ua maua le tūlanga tolu, i le sulatonga, ia o le tamaitai ia Isapeli Tapaleao. O e ua maua le tūlanga lua, le sulatonga, ia o le tamaitai ia Peka Fasii. Le luas furuiva na maka. Ao e ua maua le tūlanga mua i le sulatonga ia a toa umamaka tolu sfulu over tolu sfulu ia o le tamaitai ia tile. O leua mai e ona whailoa mai le sunga i whawhenga inga. Ia e tasi lava
ia whailonga mo le maulu sa ma le pese o le aso. Ia oe ua maua le tūlanga mua ia mo le maulu ia o le vaenga lea o Mareko. Tolu skurufao na maka. Ia oe ua sili ia ele sa ia mon tatu fa mo ia o le vaenga lea a matayu e luas fulima ia na maka. Ia oe ua maua le tūlanga mua i le pese o le aso. Ia manaia le pāleni o leo. Ia o e whetaui upu ma le aunga o le aso. Ia e pepese uma e maupopo. Ia maua le leile pese. Ia o le vahenga lea Mareko. Ia o le fuataimi, ia manino le tautala, whetauitanga maupu, maua le leile pese, le leile whesota inga, ma le aufai pese. Ia o wewa maua le tūlanga tolu suru ono maka, ova i le fast food, ia o le fuataimi mai le vaenga luka. Oe ua maua le tūlanga lua, ia i le fuataimi, ia o le vaenga lea mai mātayu. Ia o le fuataimi, ia oe ua maua le ia tūlanga mua ia o le vaenga lea mai Mareko. Ia malo lava i sa vea mafuataimi, ia e tolu maka e vaaile mua ma le tūlanga tolu. Ia e whapena foi le taupou. Ia e tasi lava le whailonga lea usaunia mo ia le taupou. Ia e ono mea, ia e whaongatanga, whaasamoa o la ei a toanga, o le taumawhainga, mai le amatanga i le whaiunga. Ia o lea ua maua lea fionga ia ngese. Ia Julieta mai Mareko. Ia o le lewa tātou o mai le whailonga muli ia o le tōninga. Ia, my wife is, she loves her fashion, so she can tell when you're wearing 2 buttons and when you're wearing 3 buttons. She can tell when you're wearing piping and no piping. So she's been whispering in my ear the whole time, yeah, that girl's got no piping over there. Yeah, the other one. Yeah, ina ia tutusa. Yeah, ona o lewa au mai le. Yeah, tutusa uma. Yeah, le ofuina o
ia o le toninga, ia lea ua tūlanga tolu, ia le vaenga mai mātaio, e tolu skul tolu na maka, tolu skul lua. Say, avocado go price. Sorry, ia, e tasi lava le whai long. Ia, lele, ia le, ia, ole, oe ua maua le tūlanga mua mua. Ia, ole vaenga mai luka. Tolu skulu walu, ia. Ia, sumai. Ia, o le tuwhatasinga o ia o whailonga uma, ia le a mata mai le tūlanga tolu, ia e wha se lau ma le ono, ia na maka ova ma le wha se lau iwa sfuru, ia o le vaenga lea mai mareko. Mareko. We were quite surprised with the second place. Yeah, on collectively, yeah, it wasn't as good as the other groups, but individually, yeah, they did very well. Yeah, pe ole alana lewa mawaile tūlanga lua. Yeah, ole vaenga lea mai luka. Ia mai e ua maua le tūlanga mua mua, ia mo le Paul Kalame wha le Aganu'U, ia le Kalesia Smithfield, mo le nei tausanga, ia o le vaenga lea mātaiu. Tai lo sunga va fenga ma fatua ya mas pati mo matayo ya mai se popo mo luka ya pati mai mo mareko ele I mai al tatu famu moi le mawhai ona angalo ina e maua le tauti ngāra tātou o tolvou ai mese le vai alofa atu nei o tātou whanau laiti e sele mātangu fia e wha moe nipo e tau selu atu Smithfield tāpenanga uma tau nore sunga whawhenga inga e sele e fia o maloto le vai atu I whanau laiti so
Without further ado, au walau tulo ingoa na e saulea watu lo me alofa. Ole le fo temi sin mana ia lea Jaira. Jara, koe whai ori i wangala i lau mena whai angalela. Jara se patia. Mili. Patia. Lua pati. Tutufa. Ole awaluka talu naya sa talu man masanga lea matayo nani maisa male kama ulo vale lea ile faise mea a ese la ulo fai au tamba aku do prize tamba ese tamai titi wangalo Michi and your prize Oyo Lina so Michi Lina mas pati all the ikasia special prize there was soundia mo most improved I love ai o to falonga le wa tautala I lumo tatu kalesia very impressed o Leo Lincoln thank you very much. Mas Patipati, ele. O tatu po kalamena tatu longa tongi fo ina ni to sanga mo le atu fa malo mo fa ftai o tatu kalesia ese tatu tolvo atu mai lava le mat tua se o fa no laiti matango fie ni aso mo ni po mo fa mo moi tapenanga ile fengo fie esele matango fie me mo tapena ngonale fangetia le loto mo le nganga sto talia foi fa tala uratu tatu pukalamle ni to sanga malo nga lue malo le on sai malo le alo lufa ile tua mala nga luenga o le sina me o vai ni po some of you the first time I've seen you perform
in front of everyone. Yeah. Hey, Marianne. Yeah. After Marianne, Martin O'Fear. Yeah, I'm to tell you that first time I've seen, yeah, hey, tell for little Palangi first, but not the last. Yeah. On site, Leo Mai, Pocalamio, Nito Sanga. Yeah, to. Yeah, Tato Malolonga Pupu. Yeah, I tap in on my mutaya, left Fiafi, Tato Pulenga. Yeah, I Tato Pocalambelea, when I saw a tile, it happened, I Tato Talvo. Yeah, it had to lay. Yeah, the Sungale, the Ulo, or the Suyo Lobo Talvo. Yeah, my Tato Family Boy. Yeah, when you had to live on North, Sungal for Fenga, Watama. Sana upu muli pai uia tatu po. Ya, manatu o lea ua ifo inu le lei fa moimoe o le nei yaso. O lea fe ua tatu tau nuu mai i le si ui o le tatu tau sinionga nei tau sanga atoa ai a le tai au ma le aso. Le nei tatou wanganu le sa tatou fauao faupo le sa fita itunga ia ina mamalu o tatou au talvou nei tau sanga atoa manatu foi o lele ua ma e auna tapena fafafini e toanga le ngaluenga fita le sa fita itunga ia le sunga i le fafengainga au e tama yese ia mai se foi o le faltua e pe ona ngaftauli mai na ia i le famisnonga o tatou famoemoe nei aso o ia o le mele e fai ai lo leo fatau va ma fonga o sunga le fa fenga le suatu mal faltua va lele tapaleao ma tupulanga fo tapaleao e taina ne o malu matu au talvo ia e momoli atu le nganga fa tai o le nganga fa malo i la sunga fa fenga e ai foi le talitonunga o itu aso fa pe nei tau sanga tai tas ia e tele ai na luluti mai ia o tiuche ma faiva e pe ono nga lulu ai o to sunga I fa fenga ngai tonu o ai ma ai ngalotu ya mai se fo io ma ta fa io tonu pu lenga ma tanga ben ya le o mai tau lava ne ya so fa vanga lava lo do taimi ya e ta tu te ma futa ye pe ona fa tala ulatu le pa io le o talvo nei ya e te dua fa masino ina ya fa mo ne yasu ya ole talo lava sunga fa fenga ngalea ma fa tua ya sanga fa manu ya pea le atua e lau sunga le fa fengainga ya mau pea le lo malosi le ngato le tino le mafau sili le malosi fa le ngang ya wa lava fenga ya le ngato le tausia ina o lana lafu mamoe ya o tiu te fai ya o lo fenga I tono le pu le ngama tanga le ngai mai le kalesi au ya ona fa peles fa mtalanga lau sunga le fa fengainga mat fatua o lea ua tapeneina ele malu lau talvou sunga fa fengainga mat fatua e mesa lau talvou male kalesia Smithfield nei ya le seleni fa tauva alea ya ele o se tau o lo lua ngaruenga ile nei yaso ya e tau lava ina talimas nei ai tato maftanga ya e afe lima se lau tala ya ole mangana lava le atunu ya a malua I fale e malu foi fafu ya fa malu rua toi lau sunga fa fengainga va lele mal faltua wa saunia foi lau talvosi me alofa fa tauva lea o lau sunga mal faltua tau se lau tala ya ona fa si fole os fa mtalanga le nei tu aso ya ole foi wa tapenaina e au talavou ia le hampas le mo la sunga le fafengainga au tama mat faltua ia wa yai foi ma lo lua tai tai wa mai on tapenaina e sunga le fafengainga mal malu le au talavou ia ele mfaiona va er fale oto il nei tu aso e tu sol tato mafutanga pa ia mau lungol o le valau lio mfaion tato mafuta e momoli atu ile nganga fa tai
Le nganga fa malo mai ta ele o matu fatu maloto manganga ile nei aso ia ana le se unolo to afio mai matala mai au ia ele ma walunga matango fia le fa moe moe o le talvo nei aso o me lea ia sanga fa manuia te le atua le ngata I tupu mai e mtamali ta pau foi fa le se o fa le polo to finga ia tainane o fa le tua matsau si sawa matamai ta ia ma le lo to pa ia on fa yon tato mafuta ina nei aso mafuta nei aso ya tala foi fala li nei le ya to maftanga nei aso ya fa pena na tu yo va luta tu va tai lo to soifua ma so mato wola yo tatu ainga ta pena foi saunia ta to molona spaia ta yao ya fa pena lava na yai long na ngalei ya amanu ya tele ya to tai mo nei aso fa tai mo wa no Heo te tūla I le tūanga vale, ia, le langona lava le whātau vai le nei I tūla, ia ona ua, pe ona, ia, tā ua teimu sola, ia, whaafitai mo le amana ia ina o māua, ia e whai mwha masino o wale, tū wha moe moe le nei aso, lau sunga I le whawhia ngainga ma le whatua, ia, mai se foi le pai o le kalesia I ona tūlanga whalupeina. E au te manato o te le toi si se matala langa. Ia manatu o mai au ona pai ulu whanua upu ma pai o le nei tai au. Ia ona o whapea lea. Ia lau fionga I le prestene. Tā mai tasi lau saunoanga. Ia tau ia ona o Pale o ina le nganga whaafitai I lau sunga I le whawhia ngainga ma le pai o le kalesia. Ia wale whaanoalo lea ua pia mauta. Ia o le ngata I le se leni pai lea ua tō au ina iai. Ia mai se foi ia. Ia tau mawhitanga lea. Ia ua saunia. Ia whapea foi ia. Le hamper. Ia na tua o tau safa au te le uto fai mea ona o lo tau sila I le atua malana ngā ruenga ia ai o te pia momoli atu foi le whaftai tele I le au ngā sese ia ua ma ai ua ma feinu ia ua tali foi le sua le sunga I whawhengainga matwatua whapele pai o le kalesia ia na to le a ma foi ma ua lomi ma le va ua ngoto ia ona o lo tau whaaloalo lea ia mo le nei fiafi ia te moli atu le whaftai tele po ia I le tamaita I le o ranu ia ranu ia msalo le ua ia I just want to thank her because it took a lot of courage to come back out and finish off her sulatonga. I just remembered that. Yeah, te moli atu le whaftai tele ranu. Yeah, it all starts with courage. Yeah, once you get your confidence, yeah, then nobody's stopping you. Yeah, so I just want to thank Ranu. Yeah, malo lava le, malo si Ranu. Yeah, well done for coming out. Yeah, when you came out again to do your sulatonga, yeah, Loretta was crying. Yeah, yeah. That's how much it meant to us to see you, build up that courage and come back out. Malo lava. Yeah. O te momoli atu foi le whaftai tele. Ia, e le tamau la vale lea le sa ona pisa taimi o tausau ninga. Ia olona ingoa o watama. Ia, paua leo le whaiwhea au. E ser me lo e tausinu uai. E ser me lo tuaila na tali. Ia. Ai o te moli atu le whaftai tele I pai o tau e kalesia. Whaftai le vainga o le ri ilea. E se le ula vale. O le ula vale I o le tamalea. Ia masalo o mato o winga I a whaalau li ile. Ia
Ia, ai, o te moli atu le whaftai tele i le pai o tau e kālesia. E ngata i le whawhianga inga man whalitua. Ia, i le, ia, talia ina fo i ole, ia, le atali i nei. Ia, wā ia po kalame o tau e kālesia. Ia, ai, ma te mana o ina ia se ma sao, ia wale, ia le tau wha moe nei asu. Ia, atua lea whai, ia, wha uman matu tala i se siva. Ia, lea la siva, ile ta maula vale lea. Ia, ai o le a matan ia, ma siva. Ia, ile lima se lau tala, ia, pamene mole pe mwhai ona tō mai se pese mana, ia lea na usu nei. Ia, se siva, ile ta, ia vai. Ia, e whai atu e sau siva, ai alu i whaf. Le ekalesia o anga solo imalua ile fono itai wale manofo te alua I solo sa ilisetasi e tutu saloto le ai semea o te mawhaia ai silia iona o mai le unga o le netala e mata utia bole oti o te talia. Hey. Ia, o lava se tala muli lea, ia, ona lafo atu loa I le sunga I le whawhenga ia, wale whaiuina o tātou po. There was a psychiatrist who came on this podcast that I listened to, The Diary of a CEO, and he was asked by the interviewer, what is the leading cause of depression and anxiety in our world today? What is the leading cause of depression and anxiety in our world today? And the answer was that people need to feel like they belong somewhere. Yeah. I just want to finish off on the note. Yeah. You do belong somewhere. You are Samoan. Yeah. When we know our identity, yeah, and our anganu, yeah, then we know ourselves. Yeah. Tātou tangata Samoa. Mua na tātou tangata, yeah, a vea tātou tangata Samoa. Yeah, ona tātou, yeah, then we became Christians. But we were first Samoans. Yeah. Now that the Christian message has come together with the anganu, yeah, we are now Christian Samoans. We have two places where we belong to. We belong to Christ, yeah, and we belong to the Samoan community. Yeah, peo se tala na wale, yeah, le autalavo. Yeah, I'm moli atu le whaftai tele, le sunga le whawhenga. Yeah, whata ua la wanganu, yeah, whata ua fo ila whasino manga. Yeah, manuia tele, yeah, le nea fiafi. Ia, vea ielo leo e whai masui o si o tōrua. Ia, tātou mawai, I le mawainga o Ionatana matawita. Ia, ai, manuia le nei e kālesia, lau sunga whawhenga ma le whatua, mai se le pai o le kālesia. Ia, ai ola le nei whaiwhi au whataua. I le alofa ma le anga leo le atua whaatai. Ia, wa mātango fie, whai ungore nipo, sau noanga le sunga whawhenga inga. Ia, mata fielu tātou o fiafi, mwha moe sa lupe. Ni tau sanga sa tā pena iei wahanga I tolu. O mātango fie me uma.
After tele au tama ta fo swafa stu vale mis fo el tu e la reda fa no ina lu temi ta lu atu Smithfield la tu po kalame le nito sanga fa u le nito sanga ia o mata mo fiele ha mo Smithfield after mo uputi mai fa manatu mo fo ile ne au talvo il taua o le vea mo tangata Samoa just tonu Australia nei aftai mo feau tele yo feau tau o nei po ta pena masauni ei o tau vaenga mateo mareko maluka faftai tele mai to ele o ma fatu mo le tape nanga mai lava la matanga se o fai unga vi ia le tua haftai tele e sunga i taitai le au mat tua haftai le on sai haftai le fa mau popo haftai le alo lofale tupulanga la vao al kalesia Smithfield. So Awatama has given us a challenge to remember our identity. We're not only Christian, but we are Samoan. We are proud Samoans. I'm so proud to see everyone perform today. Every single person, from the youngest to the oldest. Yeah, I'm very, very proud. After tele auto walo lofa ile tuo malanga alwenga. Yeah, elesisi auto na mai tau mai. Ya fafte tele mol matoninga mateo mareko maluka ya leo ya maua ya toninga mateo mareko maluka ele tongofie fafte tele langalei manatu maua matatu maftanga ya tamba Loretta munie tele olua munie kalesia osho mangalwenga o vala winaile soifua maleola mo pele no sai ya mo pele to fa mai le tua atino lan ngalwenga ya mise tal leo val awinaile yo lua lo soifua ya o tama ya o tama Smithfield ya sile lo fangia o tama ne kalesia ya ai au popole au tama eleto elatu I Austro le anofo mau nei Smithfield ya alanipo fafte tele wo velan fala ya it's not only today but this whole year wo tele fe au mo tiute ya sili foi baie tato talvo mo le lot tele tau mo le tu mo na nuenga pa for now have a little rest tato malolo teis a tato to mai ta o le fiafi ta pena tato fa mo mol pulenga da sunga simoa ya mo le fiafi ata tu o sauninga faise malolonga tato to foi mai le fiafi le ono po le fitu le fiafi ta pena tato fa mo lo talvo everyone le to ya mata yo mareko maluka o tato o ia tu mouse Smithfield o talvo tao o umal fa mo nei tato mai tao we are one no more 3 1 yeah. La tatu fai talo tatu tutulai ya tatu usfa tasiri pese lo tano fana wai walele oi levasa
O matou langona le tua le ne fiafi. On my one stage, I put that water. Manitato, Summa Fenega, Tama Loretta. Yeah, I want to see the fear, Tato Galicia, or Tato cameraman, or my new production. Yeah, my Spatpati Molato. Yeah, I want to see the fear, Tato Galicia, or the Malofa, a wire, the Tato Otalovo, Tapinaina, the Tato video in an Epo. After wire, ia tutu mau o Efks Smithfield en whamganga na selua o hi umwia tatou po. Hip hip! Hip hip! Tasi mo tama maloreda. Hip hip! Ia o mai lo puta toata. Te pena tatou hall. Ia a mai la malalosis pamon mole boys. Sei lau ia mer feifau la sa. Eu no fa solo mai ta fai tato ta poi tato ata. Pois, ya o mai la o tu me fau.